الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة. سورة نوح كفسرا مكية عليه مكان جيا بجي مامي ويسر الأكرم مكان دي صلى الله عليه وسلم. وآياتها آية حكم من بسورة يكون نوي ديرو حكم من باكونو 28 ويه مكان عن الشيكي أو 29 ولما مكان عن كونونتون آية ديرو لا نوي فمي مكو آية نوي نينكلي بويرو ويه مكان عن الشيكي ولما مكان عن كونونتون و124 كلمة كما كان كمفلا كما كان مكان عن الناني ولي بسورة كونو و999 حرفا حرف نو لتر دي كما كونونتون اني بي كونونتون ولي بسورة كونو. بسم الله اما كلام شيني الله تبارك ماي الرحمن اللهم انما كبا انما كما باوي الرحيم اللهم انما كبا اني امسماوي ويجي انما لابولي minayo ke ka bel labo jena anina jugube ani alkiyama nema keren ni ay munun ke ka chaya kosebe ka soko bla mamunun sonali ala ye ka kulu ka majigi ala ye ka kuto atala ay nema min bla uye luye uli rahimun nema yi ala wo flabe tigi to bayira ka bo je tigi do ana kono fembe alkiyama tigi do ana kudu akube inna ikado on masa ta'ala arsalna an ye cili kɛ o nuhan an ye nuhun ci nuhun ye kiraw fɔlɔ ye min cira ni sariya ye ila qaumihi ila qaumihi ka taa ka mɔgɔw ma nuhun alayhi salam ma mina kafiriya cayara an fa adama taalen kɔfɛ ka waati can kɛ a n'a den kɔrɔbalenw caman tɛmɛna tuma min na o y'a sɔrɔ bɛɛ tun bɛ sira kelen kan fo maa min fara ka bɔ tɔw la n'o ye kabilu o ni a nɔfɛmɔgɔw olu tun ye jamakulu dɔɔni ye o tuma ala nana sariya de di adama ma a n'a ka denw bɛ bato kɛ min kan bɛɛ tun bɛ limaniya kulun kɔnɔ o waati o tuma kana boli bato daminɛ ka filankafoyaw kow daminɛ o nana caya ka bɛn jɔn ka waati ma o kɛra nabila nuhu de alayhi salam o tuma ala y'ale ci k'ale kɛ kiraw fɔlɔ ye a bɛ ci don min na dɔw ko a si tun bɛ san 40 na nka maa caman taara kan k'a fɔ a tun bɛ san 200 ani san 50 san 200 ani san 50 kira si ma deli ka si sɔrɔ komi ale si sɔrɔ cogoya min na kuma sɔrɔ caman na ale de nabiɲɔgɔnw bɛɛ lasɔrɔ si cantigi ye dɔw b'a fɔ k'a fɔ dɔw fana si cayara kosɛbɛ nka min sababa kɔni kɔrɔnɛ kɔni ale ta kɔni fɔ k'o walawala sabu ale ka cidenya si yɛrɛ dama kɔrɔnɛ y'o fɔ k'a fɔ a sigira ka mɔgɔw cɛla san 1000 ko 50 k'a jɛ o kɔrɔ san 950 ani 50 kɔrɔnɛ nasi y'o fɔ o tɛ kisa wɛrɛ ye ko maa wɛrɛ y'o kisa fɔ kɔrɔnɛ yɛrɛ jati de y'o kisa fɔ o kuma o ye san 950 ani 50 o y'a ka cidenya si de ye a ye min kɛ a ka mɔgɔw cɛ la nka a yɛrɛ bange si a bɛ kɛ kira ye kuma min o y'a sɔrɔ a ye san 200 sɔrɔ ani 50 tufana ji jiginnen kɔfɛ fɛnɛ a nana san hakɛ min balo dɔw ko san 80 dɔw yɛrɛ seginna tuguni san 200 ani 50 k'a y'o de balo tuguni tufana ji jiginnen kɔfɛ tuguni o b'a yɛrɛ k'a fɔ kiraya si o de ye san 900 ani san 50 ye donc ale yɛrɛ si sera fɔ san 1000 ani san 400 ani san 50 san 1000 ani san 400 ani 50 nabila nuhu y'o balo dugukolo sanfɛ a bɛ kiraya la a bɛ nabiya la bisimila an anzir anw ye nuhu ci ka taa ka mɔgɔw ma an ye mun fɔ a ye an anzir k'a fɔ e nuhu ka lasiranin kɛ qaumaka i ka mɔgɔw la u lasiran inzaru ye k'a fɔ mɔgɔw ye a y'a dabila a ye nin kɛ a ye nin to o de inzaru ye fɛn min ni ala ta bɛ bɛn k'o ɲɛfɔ u ye fɛn min ni ala ta tɛ bɛn n'o u ma tɔɔrɔ ye diɲɛ ni lahara k'o fana walawala u ye a bɛ fɔ o ma ko inzaru min qabli an yatiyahum azabun ka kɔn don ɲangata nali ye i ka mɔgɔw ma alimun ɲangata min n'a dimi ka jugu kosɛbɛ min fɔra nuhu ye o de ye nin ye i ka maaw lasiran sabu ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ayahsabu al-insanu an yutraka suda
alamadin ba miri de ale ka tointi gansan akana fale ni ke akana fale ni toin ka to min kadi dai ko fo walma min kadi yere ke wala ko ke alamadin miri aka kitin ala ka kitin te wati beni cheni chara du kolo sanfe ni be mawu black na mami mina fu aya dabla aya ke sabu make galla date ka mo nyangata ku halaki kasro maladi ko anye ma fu aya dabla aya ke ni ala kala latuwe amma ala make gucin nyangata baye fanga cilige folo cidina kana umma folo otuma ola amaso ngatu bana jiwuli kanun to wafula fo yaw nuga jurmun ku kewka fayi nuhun ci folo ne kana ucela kana fu ina aya dabla ikam ko lasran yani nyangata kana umma nyangata mina demi ga boko so qala nuhun ko ya qaumi akun ne kam ko inni nuhun nazirun ne lasranin kala de lakum aw yo mubinun ni lasranin bangane me ko so ni lasranin be da kene kan yare nta ke dugula de kuma yabna fo kaya kam ko wule kene kan ku wule dugula ku wule tlefe ku wule sufe wati shite makanga ma waju wati mina makanga ma ladi wati mina pale nuhu mabu wati ku wule jama chela ku wule u kilin tuma do la bita do ka daka ka kungu ni da ne kuma mina bi da ne ka sorwa jolin sor dala o nuhu abafo ibina muna yanno abafo na kunye ki lasna alanye ikani ke ikani dabla akani keta akani tutanka nuhu yim ko wuli jamala amma wuli kilin ko dukono ay ko beke ani bodo kuma dole ka ko auka bato ke Allah kilin pedela ni na ko le ko auye wattaqu ana auka sira Allah talanye wati'uni ana ka tunin nuhu no ke aka sira alanye alayhi salanye udiye iki seko be iko beji ika sira alanye dugo ani bangi fenena wa ika kari fene ala min dima ika kari ni ofere ala mana fe min dima ka kari ni oye ki sego fene bele jelen ke cesiri la ala taala ye otuma ka ala sallallahu fene ka ke dugo ani bangila funu ko ala sallallahu otuma aka sira ala nye kosobe aka yere tugodo ala ittaka o yiki tugodo ala la sabu nala yimine do mina alikama do ina do ka ko kon bala okuma femi bi do ini ala ka nyangata che o yiki yere kishi ala ka nyangata ma o de ala sallallahu ko rere koro yere ka ko kemi me do ini ala ka nyangata che o de ala sallallahu ya sarana ala nya abisila ima saranya abisila iba don ko ni hakili soro ma hakili soro ala ko ngam mara bi ka ko bela jelen bi ka me fembe bi na ka nyanga ka che o wala ya keli de o ya fu ko ala saranya ni ko ke ko mun bi ni ala ya fu kai din dabla ayin ke ni yoru ko ke otuma ala kanga min da jonka ni ya kota ala na do inochi o te kila tuguni kuma ala saranya itikawude ki re koloshi ala la yaghfir no kara ala bana yafa lakum awma min zunubikum aka jurumun na ko kura baka jurumun be yafa na sanan ala ya ko ka jurumun aba jurumun be aba be yafa wa yu'akhirukum ana ala bana aw yakharu ila ajalin aka si wati ma musamman wati minai ko wole fenyi ko no yi ka aka saya wati ala be aw to je ko aw lafiya le aw sutara le o kuma aw kishile ko da sai aka saya o wati ma ko kuma in ma ka jurumun be ba be yafa sabu silamɛya ale bɛ tigɛli kɛ fɛn fɛn kɔnɔ ye ni mɔgɔ donna silamɛya la don min na o b'a sɔrɔ i ye maafa min kɛ o i ye jɛnɛya min kɛ o i ye kɔrɔfɔli min kɛ o i ye nkalon min tigɛ o i ye namara min kɛ o i ye ko o ko kɛ n'i donna silamɛya kɔnɔ o bɛɛ binna pewu kafiri si tɛ yen i donni ko silamɛya la k'ala bɛ t'i ɲininka i ka kafiriya kungo dɔ la ko karisa e kɛra silamɛ mais yanni ka kɛ silamɛ i kun ye nin kɛ o tɛ ala ni jɔn cɛ silamɛ donni silamɛ i bɛ silamɛya kɔnɔ tuma min na n'i ye ko minnu kɛ o kuma tubi de bɛ se ka olu yafa o kuma kafiri ka tubi o ye katiw de ye k'a fɔ a ye fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ binna nka silamɛ ka tubi n'a satiw dafara o ye jigi fangamaba ye jigiyaba bɛ yen k'a fɔ ala bɛ yafa i tubi kɔni dafara kɔni maa bɛ jigi da k'a fɔ ala yafalen don i ma nka n'a ta bɛ jɔrɔ siran i ka jɔrɔ mais silamɛ kɔni n'i donna silamɛya kɔni na ka ban a banna i ye ko kɛ kafiriya la kata ani o kɔni yafalen a ye nin yɔrɔ faamu nka n'i donna i bɛ silamɛya kɔnɔ ni jurumu minnu kɛ jurumu fɛ n'a tubu satiw dafara jigiyaba bɛ yen nɔ k'a fɔ ko ala yafara nka o n'a ta bɛɛ jurumu maa tɛ limaniya la i tubira ka tubi satiw dafa o kuma tubi satiw mana dafa cogo o cogo jurumu a jɔrɔ minɛ i ka jɔrɔ to i la sabu ka d'a kan jɔrɔ in de b'a to i tɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni nka n'i katiwula ka fɔ nin kɔni banna pewu dɔwɛrɛ tɛ yen ka sɔrɔ kira ko ten a taibu mina zanbi kaman la zanba la
ni ma min tubira ka bu jurumuna ani jurumte ma min kana o kelen o be kelen ga ona tabbe sina ika joro ani kafir tubile anu tikelen aha to mo ka famu ya fara nyongo ala bismillah inna ajala Allah igalo alaka wati min na ba da aramadin ye nu aka gele idza jaa no ko ni nana ko ni la yu'akhkharu ti yakaru law kuntum ya fu to ba amma abada bada aramadin sa wati min na la yo daye ko ni wati sare be fatu a no ko ni sala ko ni ayi ti yakaru aramadin ti yakaru ka boma abada bada wa alkiyama sanga fene na o jo wati fene sera o fene te bo ma abada bada sabu wati e fulade ma kilin be ka wati ani be farale nyonga ka wati gurufiya don ko ni no don sera ay o ti yakaru wa alamade kelen wo kelen fene ka wati ni sa wati sera ali sekoni ate adje sekoni te farata ite sayani sekoni che ko sekoni adje a fatura walma a ka wati da fara ni sekoni hakkelen yi ay o tege a fara min fora ka fu idana o kan nyep mina ka sadan abebu na je kono ni doina ni erina ni miltina ni sekoni na wa be tani fene erina ni me binga benima kabi mana fara o doni yoro ni aramade nana iba na dondo iba na erdon iba na milti don iba na second don abora ka be second mima ibodo ina ko iba milti don ina ko iba erdon tukamina o kuma aramade ni mine fene beti o chuko de la fene alabro mais o de wole no awna mi me bangi awnye don o ye aramade manana ni nana ko ni o bina ibina awn bulo kono o tuma ba do ka fo nana ni wati na amo je mine mais ibita ka be ni madun mashiseko saka fuka sa ko tete meni fili hakenka ala be o doni adi arma den ma aka chala fete to moka ma be keni eri kono be keni milti kono ma shi ko doni ala ta wa ala maria don tugu wo chugo bes abi fa doni ma ko bes mali ala ko ndron ka doni fendi mi ni atejile malimine ala maria doni be saka yelema ma wo mana ya kile kono benama na e fulani saba ko ba ko do tebe do bayra ka ko ga doni hali bi bes mali doni wo doni me arma don na abe bes mali parce que ala be adoni be boatu ko la fe won fe mambulo la dala ni ngara ni meketa iba yi wasi do beke o beke na tike ubale ka hujja an adoni shiteno na fa ala la tuka mala la wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a law kuntum nasru aw kira ta'lamuna kaw ba kalama fiu qala nuhu ko rabbi ya ne daba ala inni ikaro nin nuhu da'awtu ne wulli kew qaumi ngam ko bula laylan ni wule shufe wa naharan ani ni wule tilefe falam yadhirhum du'a'i ne ka wele manga mawjidi foi kelena illa firaran ona kara buli de ye ka bo e ala jadi bato lima ne me ku wele ka tafe u be ka ko do e ala la ka tafe u be mabo e bato sira ula ka tafe u be ka dofa la ka kota ka tafe u le ka buli ka bonga u be ka buli ka magonilla ka buli ka mabo e ala bato lilla ne ka wele ka foi fara ka koka fana kara buli doronde u de la abe fonu ga mo ko atga wa azlam ha uli de tamati me me ka teme ma beka wuli yiran tawti men meka timen mabbe kira shima nunga shinyo gon siga kam ko chela wa yini shi jamba min siga kam ko chela nunga salame be farale nyonka irwaya dawla ma bishegi san keme kono to ani san biduru weleli ma joli sorala o kono ire sa joli bora o kono o mo ko la ma bishegi ni limenara che binani muso binani iro wanda mateme dande san keme kono to abeka kam ko weli shufe ani tlefe dogola ani bangela men ma shi mal limaniya funa kala ni ma da madon dore kira chaman bega jama chara ka nunga kaso ay misi ka kam ko chela ma shi ma siko kam ko chela bala ka foko aku nunga mu ko aku azlamu atqa wa azlamu wa atqa wuli da timit menimbe ku yele to menimbe ku jugu ye dan timeka timeka kira bega mantunga wa ye dama timeka timeka kira bega mantunga nunga mantun nungu te fi dama timeni timolila wa inni nannuhu kullama da'awtuhum nine ngam ko nunu wele kuma wo kuma litaghfira mo so Allah ka yafa lahum ma umma ja'alu be kelike de asabi'ahum bulukon deuna fi adhanihim buku bulukon nauna bulukon nundu bulukon ye majazu ta bulukon dindu bulukon nona aha nato anumulu le bedu ay asabi'u ko ye isba'u ali ni rebe sika du bulukon ni isbawu ye bulukon dingili an mulu we ni an mulu we bulukon kun kele wala an wori be du bulukon o bulu jam jam ba kele ni we isbawu ye ni bulu kur kele tika kele
ni yɛrɛ dun tigɛ kelen nin bɛ se ka don kulo kɔnɔ nka a ye alimuru fɔtɔ a ye isibaw fɔ a kan o ye ka fɛn bɛɛ ka a juzu fɔtɔ ka bɛɛ tɔgɔ fɔ a juzu ma tasmiyatul jismi tasmiyatul jiz'i bi bismil kulli fɛn bɛɛ tɔgɔ k'o fɔ juzu fɔtɔ ma o ye balaga ka sira nawu dɔ ye a bɛ fɛ ka kunkurunin dɔ de fɔ mais a ye a bɛɛ tɔgɔ fɔ k'u b'u bolokɔndenw don n'a fɔra ko isibaw arabukan na o ye nin bɛɛ de ye yɔrɔ nin bɛɛ se ka don kulo kɔnɔ jumɛn bɛ se ka don nin hakɛ kelen o yɛrɛ bɛ se ka don fɛnɛ donc k'u bɛ kɛli kɛ u bolokɔndenw na fi azanihim u kulow la mɔgɔ sɔrɔ kana ne ka kuma lamɛn yɛrɛ ka fɔ cɛkɔrɔba nin fɛn filɛ nin a y'a bolo la kulo la mɔgɔ sɔrɔ a kana ka kuma lamɛn a kana y'a ɲɛ yɛrɛ la wastaghshaw anu ye datuguni kɛ thiyabahum ka finiw na mɔgɔ sɔrɔ kana ye u ye yɛrɛ la kulo datuguna ɲɛ fɛnɛ tuguna ka fini biri u ɲɛ la o kana nuhu ye yɛrɛ o ye dantɛmɛ kojugu n'u ka maaw yɛrɛ cɛkɔrɔba fatutɔ tun bɛ a denw fara ɲɔgɔn kan k'u sigi ka bɔ anw denmisɛnninama ni cɛkɔrɔba in bɛ yan nɔ a b'a ka nin kuma in na a y'a kɛ ala ye tan dɛ a y'a fɔ ala ye tan dɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan an bɛɛ banna la an ka cɛkɔrɔbaw fana y'an ladi a nɔfɛ cogo na aw filɛ nin ye n satɔ filɛ nin ye k'a to ni maa o maa tuguna cɛ in nɔfɛ ko nuhu a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ko abdul ghafar bi abdul ghafar a tɔgɔ wɛrɛ ko yashkuru nuhu ye munna a tun bɛ kasi kojugu dusukun tun ka misɛn a tun bɛ kasi kojugu o la ka tɔgɔ da ko nuhu ye kasikɛlaba min tun bɛ kasi kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma o ye nuhu ye abdul ghafar o de tun y'a tɔgɔ ye walima yashkuru o fana y'a tɔgɔ dɔ ye a ko nin cɛkɔrɔba min filɛ nin ye tan anw ka faw y'an ladi wa an fana b'aw ladi ni denw de tuguna nin kɔ i tɛ ne den tuguni ne fana t'i fa ye tuguni u b'o wasoya kɛ u denw na ka sɔrɔ ka sakutu denw fana b'o fa ka kuma minɛ u tɛ limaniya n'a ye abada n'u b'a fa fɔ k'a ba fɔ ka fɛn bɛɛ fɔ u tɛ don silamɛya la parce que ka d'a kan u fa tatɔ y'a gɛlɛya u ma ko ni denw de tura nin kɔ ne t'i fa ye i tɛ ne den ye o sera dan na dɛ wa asarru anu dumera wastakbaru ka kafiriya n'u ka kutaw kan wastakbaru anu y'u yɛrɛ kun bonya istikbaran yɛrɛ kun bonya la u yɛrɛ bonya cogo bɛɛ la nuhu ma u ma sɔn ka tugu nuhu kɔ u t'a ka kuma lamɛn riwa dɔw la u tun nuhu u bɛ bin a kan k'a gosi tuma dɔw la fo ka kirin k'a bɛ ko in na k'a sara u b'u kɔ don a la kɔfɛ ni nuhu ɲɛma tigɛra a bɛ wuli a ma fari faga a ma siran a bɛ t'u sigilen to ka gɛrɛw na tuguni a b'u wele ka taa ala ma u ye ko bɛɛ d'a kan nuhu ma si ma tɔɔrɔ komi nuhu tɔɔrɔ cogoya min na na ɲumanw na a ka mɔgɔw ye misiri a la sabu a mɛnna u cɛla kojugu summa o kɔfɛ inni ni nuhu da'awtuhum ne ka maa ninnu wele jiharan kɛnɛ jalan fɛnɛ kan u yɛrɛ damaw sigilen bɛ u ka barodaw la tuma min na n t'u wele kɛnɛ kan summa o kɔfɛ inni ni nuhu a'lantu ne ye bangeli kɛ lahum u ye n ka weleli la wa asrartu nka ni ye dogoli kɛ fɛnɛ lahum u ye israran dogoli la fɛnɛ o kɔrɔ n bɛ taa don ka so kɔnɔ fɛnɛ k'u wele u kelen kelen k'u wele kɛnɛ kan u bɛ gɛrɛnw na tuma min na u bɛ ka jama kafo yɔrɔw la tuma min na n b'u wele n ye bangeli in kɛ ni weleli ye ka tila ka taa dogo fɛnɛ na tuguni k'u kelen kelen wele n ma sɔn ka kɛ silamɛ ye tuguni nin si de ma nafa ɲa ne ka mɔgɔw ye faqultu ni nuhu ko istaghfiru a ye yafa ɲini kɛ rabbakum aw ma fɛ innahu i k'a dɔn aw kuma kana o kɛra gaffaran yafa caman masa ye dɛ nin ye sigifaru ye a ko a ye sigifaru kɛ a ka ca sabu sigifaru n'a kɛra nafa caman bɛ yen ala bɛ n'a fɔ n'u ka mɔgɔw tuma min na n'u kɛra kira ye n'u ye kafiriya caya ka damatɛmɛ caya ala nana o pini dɔw ko san 40 dɔw ko san 70 muso si tɛ den wolo tugun baganw tɛ den wolo tugun san tɛ na tugun ka sanji jɔra pewu san 70 kɔnɔ muso denwolomuso bɛɛ ka denwolo jɔra hali baganw u bɛɛ ka denwolo jɔra u ka baganw tɛ wolo u ka furumusow tɛ wolo ala y'o kɛ k'u pini tuma min na u ka damatɛmɛ bonyana ka bonya ka bonya o tuma o kɔnɔna na sa n'u y'a ye u bɛ maɲumako la mɔgɔ sɔrɔ maɲumako fura a nana o f'u ɲɛna o de ye mun ye o de ye asafurula maa o maa tɔɔrɔ la diɲɛ fɛ n ye sigifaru k'i ka baara ye asafurula k'o caya i b'a ye gɛlɛya in ala b'a wuli jurumu fɛnɛ min ni o ye gɛlɛya sababu ye asafurula ye a ka teli jurumu fɛ kojugu a bɛ jurumu yafa pepu ka bɔ yen nɔ o y'a to a bɛna daminɛ o la sigifaru ka nafa a bɛna daminɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye mun ye o de min ka bon n'a bɛɛ o de ye jurumu yafa o de y'a to a nana hadisa la
من أوتي الاستغفار لا يمنع المغفرة ما هو من صنع يفعلنا على كوني يفعلين كيف ما بي اللهم اغفر لي على يفعما استغفر الله مي يفعلني على فه اللهم اغفر لي على يفعلما ني ما هو ما دالك ماي ني ما دالك ماي كوني ني اغاسرا لنا كان فولي نوغا اما على كني اجي ابدا غرمو يفا كون كان يم غدا كون على ما يفعما حلبي وعلى توفلك سيدنا علي رضي الله عنه وفنك كمولا وما ألهم الله أبدا الاستغفار وهو يريد أن يعذبه كو جون شيتين على بي غارسغه كي بلانغ الدنيا استغفر الله لا ايكا وردي سو تشامن بي استغفر الله يبا فني جرمو يافا يبو فوك ما بي على جرمو يافا اللهم اغفر لي كما ان يوفو او يانكا تيمي وكرا صلى الله عليه وسلم دون تليك بوكا بي شي بيولون فلان ولا ما شي كيمي نالي ما على يافا يني اولا البخاري ما في الكلام بف اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الغفور اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الغفور كلاك من تكسجين فشي بيولو بلان ولا شيء كمه تلوتلي تصل على يفعلنا ما ده يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر من كنا درمونا ومن بيجي كفو على كوا يفعل على كلا كوبكو موناتا بيت بوكا بينا ماني شيء بيولو بلا ولا شيء كمه ودي لانه يوفاق مكوي ako nga mogo gelya min fula au kaniye san biulum blan gelya min fula au kan san binani gelya min fula au kaniye ako foi chiljon foi chenna faka ya kayini ke ala sabu ada ba jurmu ya ala majin ka gelya ko be abe sababu jurmu de jurmu ci ba kacha jurmu metla sesi gor madama dom jurmu do be no ba fu mako jurmu az-zunubu al-mulkiyya masaya jurmu ko be jurmuna جرمو دو بينو بكو الجرمو الشيطان الذنوب الشيطانيه شيطان جرمو وبجرمونا الذنوب السبعيه جرمو دو فين بين وي ولا جرمو وجرمو سبعين الذنوب البهيميه جرمو دو فين بينو وي دابا جرمو دابا مسنو مي ساوني باوكا جرمو وجرمو دو بينو ودو بكو مي ودو كتاو فجاه با يوم كلمه ني مفن سبعين وجه ما جونغا جرمو مسا جرمو وي مامن غا باركرا يربويا الكبرياء مونتو على يا مونتو نيو جوغو نيوناي ماو مالا كا جرمو سرنو با بوغو ني مسا جرمو دي بس على دي ملكي قل اللهم مالك الملك او اي مامن تلا مسا يربويا كا دايكا كا جون كربا akadi do yire hada fa ko mako shiru ke webi akadu we babu mako masaya jurmu ni do ga jurmu be wodi yire buya jurmu ni karabali jurmu ni ki yire buya mako ma ki yire yoro jam mako la wati be mato be do yoro ete joyen fe ka usani mawo yop mabe o ka kani ala doron ne yo ne to mangani ma were yo igara chuko ina na mako bule ta mako de bulo e be saka buya ni mako e chodi e be bo ibala domina kadna joye ko yire de yire kuwa e be ta domin jone be ko jone be finindo ila o je mawde wa ebsigi yero jam mawla choli ki yere buya mawka kibida alaka mawtuta ko obla yere kan o jurumu façon o ye ma o bete ma dowla o doka ku soro yero alacha o beta bitat do fo shirkuya o mushirkuya o buna kon nan to ka chama be laban ko mawkuma o jurumu be laban yi ki mushirkuli e jurumu do fene be no fa ko zunubu shaytaniya o shitana jurumu yi o be don mo wala chokodi ka hoje ni to ne jurmu beshi da na jurmu ne wai mawu maka bara ya hashidiya mawu maka bara ya bagiyo ma antonyo mawu maka bara ya gishu ka mawu nyagami na ko jawgalo ba ka tuba mina ka jige nono na ka fere wai mawu nyagami ne khida'u ka premier fere deuxième fere premier fere la ali makru ka fere dugu tige mo ko la kuma be ka mo ko piéger ye mawu maka bara o jurmu o bara façon ye shi da na jurmu ne bola bal shi da ole ni wani shi ne so shi ne ba barshe no de shine an fada ma hashidiya muna ala yale kunan goya adaba nofe adaba men nema mina faka bwala ne aka bo arjine kun ka bidaka gere yakon hashidiya yira shidane la otuma bagiyun tonoli o yira aledela gishu o yira aledela hal ne ya jawkala o ba ke shidane bu blala ale ba jugo de dula yemma wo maye abe bugiri ni nyo nyami nyona ko ke ka boro giriya so ko fere ko ke ka komi kilo keme fleni ka so ate kilo keme bo tewre nyagamine mbala ko bakuru ni bele misenu mbala abakala mafene ngabe ke na ki 100 kilo sanga so yimi sala 80 bo
iyo yo mawo ma fe shitane ka jurumu de bal jamfa bo tugo la yi jamfa yoro fubo jurumu faso ma ko azhunubu shaytaniya nimpe ala madin ka kungu soro yoro ni ta jegele ay bolo ki tasara tunila ki doro ban jurumu de basi ala madin am ta baga nyoma uyen dabali uyen toro ni ga jurumu sembwala atobe do gade ama fo hashiru te hashiri be ala yo fani korna kon me ire ka jurumu be siri min daika ala madin wala ka dabali do daika har madin ga jurumu be siri min daika garsa ga ciyon ijen ko sali iga jurumu be mi sey ma ola ma wala ka dabali to sima o de law shidane jurumun ko fe sunubu sab'iyya o bino o wara jurumun ye yimma wo maye labe balu aduma mo hola to galo wara be jugum ko kono ay te bindu te dore dum ay be sugum senu nimno ka balula wa tawassubu ala du'afa ma ma ka baraka talaba so iduma mo ko ka e ala e place de ema e be ka balo fantaw dilla ulu ka warnu fara fara nyogon ka ha ulu de dum misikinaw e kan ta mamun deme ibe ka milliardaire nuru ka wardi o wara jurumundi ma fa o wara jurumundi wara de ta bi fere ka afra yim ma fa la be wara jurumundi buka o kuma teori fene bo chukula sabu wara teori kala de ete balu fi ka don nimbo ha fe ka doka here chien ngo se ka se ka balu donc ma o ma ka balu adugma mo ko la mo ma ka bara yi ma fa yi o bela de wara jurumundi bo bela jurumu nani na o de zunubu albahimiya no baga miseni jurumu we ma wo mani sharahu ka giri jeka ha ni baga miseni na sa ko bula sa na ji sa ushite nyoko makono ni dumuni blasa ka ke bo boro kono ka ke tesa kono sa baga mo gira ka o mara madun haramadin e jedi kadi e kujumu e uluka jurumu ibe jurumu soro sababu la o be baga jurumu ni hamite mawo malafa kono bara ka dundono kifa ani nege eki nege bashi dono e kono ka fa dono e ka hamin beyo de o jurumu be bagan jurumu de ani bakhliya ha e bagan do mana na kabla bagan do ka fe bitika abasa ka ta ba ko te bu nyugo nyogona o bakhliya de o bejira bagan senu la o kuma jurumu tilale men ni ngonje o kuma jurumu kala sugu wo sugu ye karama dem bo akono kira wo fani sallallahu alaihi wasallam ako nana ni baka ngaji hake o jurumi ka jurumun ke ka ke ko baka ngaji hake ako nay astaghfirullah faka chaya ako alabo ke ya o ya fa bajiba alabo ta ko no boni baka nganga ka be tunu ka boyno so bale ale fon sirde jurumun bona chugo a cika boyale ka ya fama alaka ya faka bonai o de la almane ki kesri kila sallallahu alaihi wasallam koko an be ka tawbaye kullukum khata'u aw beju mun kala ya bi doke wa khairul qata'ina at-tawwabun me ma filuna so hermay ma jonyi mi signa ko filima jugu nde singo kuli karay ma ala madin ka ke chugu i hakil twala shuwoshu to ka bi jurmuna shuwoshu kana to ki da abada jurmu jurmu bini ala ce mini jonche ka tubi ka babela sai yi solo suno golen saw e ko kira chugu na ala sona maneta ta to konna ka so e tubira ka talafe mama yo ka baraye kuna dia ta machine obi no fe o arjine dia ka sai ino fe ni dugu jera ko fajiri sella tubi ka be jurmu bela ala ne ko ke ila kabiyen dan fobbi ni misara bela ndese ka shikan tukuni ala njota shila fene ya fama ablay kuna kitasi no na ketugu sabu tubi yodi tubi sharti muye ole annadamu ala ma fata femin kera ika ketawla itna sika sin kebali tugunu o kuma kan nimisala ala ni sebe yebi meni sin kebali bi sika sin kebali tugu ni akeka nimisala tanyo na warga tugu wal niyatu an la yauda ka ngani akene ka ko ne ko ni shitola nitna sin tugu ila zambin fima bakiya min umrihi kata ko ni be sin tugu ni aljurumun kelen woni ke tuguni ngani yako nan take tugu aso ya bla idis ko yere konon take tugu abada fa kansa wa an yatruka al ma'siya wa nasru qudami ko min beno nini tubi jigni kono kaso yi bolobe ko mina fene iko dabla ti saati hawatila
in kana mutalabbisan biha nasa yibulu ba ala war watin ka fuko a ala ko min ne ko ni me ko ni mai aiwa ni ko ni me ne bolo ka ba ni ne to ko laban ne tana ga tukuni tala de ito to laban ne ibo blale tanga dona ka mai ka e ado ka mai ki to min kuna ito to laban ne misali ala ebe blo fere e na me ka wala ka sallallahu alaihi wasallam ako blo dangana ala fe amin ba dangana a fere baga dangana abe taminga wutoro la o dangana abe fere minga sokono o dangana al mimta sama wara yo be dangana ala ka danga be ni be ka danga mu ala ka danga janama de ni be janama de e o men kuma mena e so lan jama kulu dola e kuma san doyi walma e re kuma mi walma e kuma fere walma e kuma warde doma walma meta e ka wutoro la walma e ka sole ko be loale la o bolo me jigi ajigi ole kono e ni me kuma mena ka fo glomin ba kono ni no fere la ka bank mamna aka na do wara jigin tuguni o tala de ne tubira bi aya be ka bonga sokono o di tubi aya be ka bonga sokono naso ere ka war bala ta be bidilici ika be dinga kono o li bayira ko kasa nimisara kasa signako o di tubi o fen sabay alla nanna jimene o li raddul mazalim ni toli fami bi bolo ma toli ga fami bi bolo e ko ngi dugul nyagami mo ko bolo ika bara dugul nyagami ni kata mo ka plaki boka bondo ki plaki turu ki digida ko ibda kirike ko kata jayla o chaman du gulo be gulo papier be gulo ya sokono nala tubi di no gaye ki tubira tubi tamini ma ko tuka sokono de ta mo ka tere papier ta ko wuri ka dum kasar na ne ko kiri ko ni enta intate ala mbado intate ni ala tamakela ika tere papier mine o li bayda tubira ala te tubi mine abada ko tere papier dal te gulo sokono tubi mine de ni ko tubira yidala ma ka doroni ala mo ko foti ka kumala raddul mazalim ci wali femi mbi bolo asege atuguma akala tuwo tuwe na tumbe bolo ke ba do yini ala chamankela itate chena kiri adie mawo ere ka fanga ni ka kodonu ni ka fere do ya to aturi tala wo ka sai duma do chere la ka sale tadu ni ko ki tubira domina ala ta tibumina abada bada diga to tigo tigala mo nin ko nalin dafara ko kula aka chala jiya babe daga ne abin ka fuko ala ya fale mutu la mo diga fanga ma babe diga meddu daga ne kono ka fuko ala ya fale mutu la mo wani ala ka le tamashin mu yejurmu ya fala jurmu wo jurmu ni ala ya yafa aba ajorob laila ko sambe tike ka toto muye gomi wa jurmu bi yafa ka toto jorode jurmu to ni jurmu yafara wati be ni bi daji bi dai le ba ko an jurmu le ni mawo mai jurmu jorola aba so jurmu tafi kana o tamashin do de jurmu mana yafa dono tamashin mi metto bulu sisan o de joroy abu mi hiji na minara hiji nyuma alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un ila aljanna ala ko hiji nyuma ko sara ko tala ne arjinete o mi hiji nyuma do ni munye hiji nyuma ye mawo ma bora magan kana ka sara bu ko kula amma so ngasigo o shikan tuguni aga hiji minara e ko mi jurumu wo jurumu ke yana alaka ela ta makan kabi enna e yere bunya o bema e yere busaya o bema e mi kofla o shila e tala hiji mi ga aminara amnera hiji me madu arjina kono iyo yiji iyo soro kera ko khuzu anni manasikakum ayaka hiji ke tukum ne yalla e takra ala kala takati ukma fembe na kama shede du ukma jurmu kala na ya fara kama shede ne bala o joroy ukma tubi sharti ni fen nani ndiye kan nimisa kan ngani ta nyu na wereke tukuni ne so yitu mbolo be komina o mabban folon kana fo go tola ba ibolo bola ko dabla o yoroni be wana so man to ni mununga fembi ibolo ute ko duti la mo ma o te daga yi abada bada ka bun tubira ite tubo kan ne to dawti la mo de ni ma mi ni ke aka chala fe ga kungo jeta ani alkamata ibai alaba ta ka boy ala fle ko de fon nuhu kam ko nuhu ni ta ko kam ko ayi ala ya fanyini astaghfirullah aya fo ataya al hasan basri rahimahullah kero nanama duno fe ko ale muso ta dengulo ni muso ka bangi jora to ka dengulo akuta ikita safuru lay fo ka chaya abo sigero kele na do fele nana ko alhasan akwanga ne ba ko di jara ne kan nako be soni ko munye o jare me jigo bana bida ko jigo bawla ta ikita safuru lay chaya jibina do fele nana
ako fantanya ba la bi fantanya ba ka le sege ako ta gita ya fayina ala do fene nana kulu kan nako shi takanya jigute min nako de takanya bulo bula fen da be ci onu no fay kuma mena ako ta gita ala ya fayini ni makunan ne fole yayi ay asafullahi wurdi da abema makunani magoti kelenye me wurdi be kala wurdi kelenye min tuma do ba kare fa yayi ne alhasan ako mo na ima bugu jama kashi makula makumu ye kaltewye me e wurdi kelenda abela o ma wurdi keleme ni mo kalte be dilanwa akuna ay kon ayin kalai ako faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ya fafara yursilis samaa alaykum midrara isanji ko de bala jiko de bala jibina wa yumjidukum bi amwalin wa banin nafulu bini dimbini be sa kula ya be sababu ye waja'al lakum jannatin naghfuru bini abu dawud nako tenya ta sa kula fuka caya waja'al lakum anhara ni ko te ka marché ko be jakma be ko jidiga ko longono taga asa kula fuka caya do be ko bilbil basa be dunya kal alf furazi do ta ci yoro la ka dese jitena asa kula fuka caya ka furu kono jibina la no fle ko de fuka kam ko yini dite ka fo kira de anye fanye wala ma wore anye fanye la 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 ala yare de ganye fo layni jalla wa ala ali de ya astaghfirullah fayda fo ala to ko shiteno wurdi shiteno ala yare min na fo ha kona bora ni na kan na fo aflana jumni wa hasbuna allah ye ayo na fo ka tuqala wa qalu hasbuna allah wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'mati min allah wa fadlin yama jani mami hasbuna allah fo jaw besing ni muye bi ni'mati min allah ala bin nemaki wa fadlin abla buya bakiye wa lam yamsasuhum su'u ya lam yamsasuhum su'u ko jugma musoro fene don jaabe mo protéger jaabe mo nema fene son ala yi gasige nema fene na ala wurdi go flake o ma safaru wonna fa fene folen da kare fene ni wurdi nunu makange habito nunu de gele ya wo gele ya bila astaghfirullah je don ko do ibisira min wurdi ala sogoma o kala yani kabo ibisira min kala wulafe o kala yani kabo yani kida sogoma ni wula ka safaru matarafa ka taka singin feni don islam kan ki hadu to femina ko sebe sango o me wasi mina sisa ta yorote anabule na yorote anabule digitara tuni ni alate o ti ma safaru akan wati be sango angani wati islam ki hadu to ala de astaghfirullah fareka wurdu ka chama wurdi ala ibe gele min kono aka chala ka ala bibo bismillah yursil samaa nay astaghfirullah fuka chaya ala bina boninke as-samaa sangabala alaykum auka midraran bonin chamana ala bina sangaba jibo auka sabu imefonu nga mawye kumamna wiso aso yisam biwolo blane ke jitikan o ko na ye yapani ala ka tubi astaghfirullah fuka chaya okuma aka donko ala bina jidawma na pakada chukamina wa yumdidukum ani ala bina au jidi bi amwalin ninna furo chama ye wa banina ani de fantama na kila dro ima tara fasa kunna ila ni fantama ko bila shirison foje fantama la asafullah ani kul huwa allah na bukharula to fene nana ki damaka shi ala kira sallallahu alaihi wasallam ko fantama bala kira mu ne foina ko kul wallah ni bidu ga sokono kuma salamun bla ga sokono mako kan ni mate no salamun bla ala kira reka fa assalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam iga kul walau kala shi kile idune ga sokono kuma wo kuma ni dune ga sokono salamun di sokono mako manube ni mate no fa assalamu ala rasulillah ako salamu ala ka cidinga ni o fodron kul walau kala shi kile iga du iga ci na bo sokono ka bo idon do iga so dafe oke ni yake ibe sangele soro kuma wo kuma ni e fantane yi isigi ala ni ke chukami e sababu be kula de salamu yere de watale ke minon bla tabi nan saraw yi war boka jensen doron ambulu ko warbe nan saraw de bulu ati ala bulu ble warin te do wala sanu ne dum nan saraw sanu ngilande war te jamana en kono ya no jamana yere sanu valeri war be jamana war yede war te dilanga damaw ala kan nakulu ma femunum banga dukolo jukoro anga jamana no soro de kaka donc o war hada de dilanga de awma oti ma kana kaw nyina de ko mamunu meka war biye ni dilane ko war bulle bulle ma gar sege la allah de meka sege allah yarzuq man yasha al mun yere ba dilani ala be fanta abda wire la e war be dilan america mu yere ka war dilan fanta ta america wa ha ko mo te ma fayo
bana ta ga mau fayin wa anta mi yorobe ni al ni bolo ba gla ala bi fa na fa na yayi otima beba dega donc en sombra o te mayore de Allah subhanahu wa ta'ala donc na man so ala langa ala ke anga biri ala te kanga biri ndore de ato anga ala weli na to ko bawi ala ban son mawo makara ma weli layi ala ti ma makara ala weli layi ala ti ke ma weli layi tin yim mawo ma yema dilbala ala weli late ala weli late ma dila bara hal ni ma deli ibi ma wele ma bisa junka mo fe ma bisa ma wele ki problème ira abi soni boya ifene parce que kala deli jabiri du ni ala deli na jabi minera abi habili se doma o kata wele ki ngo fo asa iga se bla oku tuma do la be ma bla kana jima tika se ma fo mashi tuma do la abi habili ta ka bla ma do ka o yale ala ka chide ni tika sama ta iga se ba buri kata mine ni be wurdi ga barai o shite ma deli mini kala ala dillai tika ma dillai fi wamma o mama ke ma ala dillayi ibe ke ma dilla ko ite 20 ala ma ite 20 ire ma tigansan ibe ke ni ma to ala wala ibe ke ma wala ko ala kan ko ala wala di bismillah wa yaj'al ana ala be kelike lakum awye jannatin nako furula wa yaj'al ana ala be kelike lakum awye anharan ko juta man ala bodi aw man be astaghfirullah na fadi ma lakum mumbe awye tan لا ترجون أوتي جيجي لله الله يي وقارا بويا لدي منا أوتي على بويا على كان بويا ده على منا فو جمانين تو إكان على بويا كوتو على دي كاكو بلا جلندي على دي دا يكون تينو كي بالو كي دي فاما كي دي باما ستولي كان نيي على دي تلا كي ديمو كان لوكا سكان نيي تكوني ويغا بالو بالي دي كاوتي فاكا اوتي باكا إتكا يفاكا فين سما إتكا كا جيمي إتكا كا نيودون إتكا كا مولودون أبي على كلام بتاعي منا على بويا muna ne yi fa bonya tonton papa muna ti ala bonya mune be awye awti ala bonya de muna wa qad khalaqakum kaso ala de awdan atwaran kawke wati mu hoyo kabe ala made yirde me kari kuma na ko ifa bana adu nasro la wajimi me bo fa far ko la no kan ado dumuni munna abo wati ala de yidlanga bo lawo ko ni dumuni ni mna kala waji kasa bana bo odila we ana suru doye we ala made bo yor doye ni dumuni ni e fa de kan ni du e ba de kan ni du o kuma ala e bani faci o dumuni ma ko dun abe ka nalide no fe o tawru doye ni dumuni do la fa far ko la kuma na ka nyami ka ayelema ka ke lawaji jone wo ke baka yi fa irse ko ke o ala de wo ke o be o ka tawru doye ka bo wati doye o o kuma kana fara nyonga ne jini muso ji ko fara nyonga denso kono ala de wo ke o tawru doye wati doye o ega kalo kelengo chugula kalo fula ko chugula kalo nango chugula kalo kono go chugula ala ka sala be ko ka ni watu yo itimela wadiala ina na bula ina na ke jelisuye ina na bula ina na ke sukukutuye ina na bula kolo na kila ka kolo fere boni sukuye ka shu boli far kolo ka imbe wati de masa mi nin keo muna to buya ala mani ganga ala buya de ni mbe ko fe ina jom buya tuku masa mi nin be ke arama dinyi ina jom buya o masa bayin ko fe ako mune be awyeta atu ala buya de kaso ala de ya awdani ni wati ni kecho ni ko nan muna ta ala buya alam taraw yalaw ma yelike aw ma yelike wa khalaqa allah ala dani ke sab'a samawati sankaba wolon vlan ala yo dan kayfa chogo minata tibakan ke bilibilu ye ko ni sankaba foro bi flanan bi sabanan bi fo wolon vlan ala sanwa da ka be bilibilu ye ni chogo lata waja'ala ani allah kelike al-qamara ay kaloke fihinna sangaba wolon vlan ina nuran ayo ke noroye ya fade ka kalo dan ko ke noroye ataw jeni abe yelu ye ala afeba bo atko di akal lamho me chukamina ayele me bodoron abaka baraw bele jelen ke ala ay kalo ke ti sangaba la ba folo la waja'ala ani ala kelike ash-shamsa tilefene ayo ke sirajan ayo ke futne yili awye sabu tile akala ko mi siraju ko mi fitne meneni ga jingin don nimbe alila ga ala ke me ka lebla sangaba nannana dogo kabla sangaba nannana findini wati fe avec funene wati fe mais klima wati apta fo sangaba wulum lanan kuma plus kelin tala ni don ba do ka fam yayi ni klima wati sera sangaba ta wulum lanan ni funene wati sera abi magare kana doni ala to di dukolo sanfe doni ni sangaba nanna abena ola otuma ayi ala ni fene ke awye telefone ani kalo ala fe muku bebla u fa fasi gomane ka mais u be fasi nyuma me ta sangaba fam plana
tile fasi min kadi kosebe naka fari o buka ta sanfɛ de o kuma min man di kosebe o de bɛ kana dugukɔla la mɔsɔ adamadenw kana yelen tile fɛ an ka se k'an mako ɲa la kana se k'an tɔɔrɔ cogoya min na ala ye fasi boma ni bila komi tigɛ kɔ n'a ɲɛ n'i ye tigɛ kɛ tan o kuma ni ye a ɲɛ ye o bɛ sanfɛ kɔ in o bɛ duguma tile bɛ nin cogo de la tan ani kalo fɛnɛ والله ala taala أنبتكم ala ye aw dan من الأرض ka bɔ dugukolo la نباتا danni na kɔni kɔrɔ a ye aw falen ka bɔ dugukolo la komi yiriden bɛ falen cogoya min na a ye b'a ye n'a ye ɲɔ dan ɲɔ a bɛ falen ni mun ye o ye a bɛ siɲɛ bɔ ka wuli ka taa o tuma ala ye aw fana bɔ dugukolo la o cogo la a ye an fa dama bɔgɔ jarajɛ k'o nɔɔni k'o kɛ an fa dama ye ale wulila ka bɔ dugukolo la donc ala bɛ komi a y'an falen ka bɔ dugukolo de la falen na ثم in batan nka ko nabatan bisimila ثم o kɔfɛ يعيدكم ala bɛ aw segin tuguni فيها dugukolo in na tuguni o dugukolo in de y'a ka kɛsu ye o ni adamaden fatura minɛ cogo foyi t'a la hali ni adamaden fatura n'an ko ka fatiliw ma diya n ye i b'a mun de k'a la i bɛna bila i kun ka yala wa i bɛna da ka dilan kan wa e ka da ka kɔrɔbɔ k'a lajɛ kɛ e bɛ taa k'a labɔ maa t'a f'i ye o kuma marayɔrɔ si tɛ adamaden na fo dugukolo in tuguni a bɔra o min na nin de o de kɛra ka kɛsu ye ale ka sutura b'o de la aw fana ka sutura b'o de la a ka lafiya b'o de la n'an ma adamaden don dugukolo la n'a y'a to aw bolo ala bɛna kɛ kɛcogo min na aw yɛrɛ bɛna ye o damandi adamaden yɛrɛ la o damandi aw fana na ويخرجكم ana ala bɛna aw labɔ dugukolo in na tuguni إخراجا labɔli la tuguni n'o ye alikɛma don ye burufiyɛ filanan mana kɛ tuma min na aw bɛna wuli ka bɔ a la tuguni والله Allahu taala جعل ale ala ye kɛli kɛ لكم aw ye الأرض dugukolo a y'o fana dan k'o di aw ma بساتا k'o kɛ fɛnsɛnnin fɛn ye k'o fɛnsɛn aw kɔrɔ aw bɛ taama taama o kan maa tɛ kelekun ka bin a tɛ lama ni aw ye لتسلكوا o kɛra mɔgɔ sɔrɔ aw ka don de ye منها dugukolo siraw fɛ سبلا dugukolo in na minna ha dugukolo in na subulan siraw la فجاجا sira minnu fɛrɛlen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ fɛ a ka se ka don o siraw fɛ o sira in o fasali caman b'o la sariyaw b'o la dugukolo yɛrɛ kanfɛnw b'o la a ka se ka don siraw caman fɛ dugukolo in sanfɛ قال نوح nuhu ko ربي yali daba ala إنهم i k'a dɔn ne ka mɔgɔw عصوني o ye ne nuhu ko tɛ dɛ واتبعوا ani ne ka mɔgɔ ninnu tuguna de من mɔgɔ de kɔ لم يجره ماله maa min ka nafolo maa jidi foyi kelen na وولده a n'a ka den sɔrɔ maa jidi foyi la a ka denw إلا خسارا fana kɛra pɛridi ni bɔnɛ ni kasara dɔrɔn de maa mun ka den wolo ma kɛ ma nafa foyi ye fo pɛridi ni kasara aa u tuguna o dɔrɔn nɔfɛ n'o ye ka dugu ɲɛmɔgɔ ye sabu ale ka dugu nafolotigiw maa o maa sɔnna ka tugu nuhu na a bɛɛ kɛra garangew a tɔgɔ di gesedalaw ani bagangɛnnaw olu ɲɔgɔnna ninnu ani fufalandilannaw ni lɛfɛdilannaw olu dɔrɔn pe de tuguna nɔfɛ a ka dugu ɲɛmɔgɔw ko notabuliw ko ko maa si ma tugu yɛrɛ ko fana ka maa ni maa ninnu dɔrɔn anw yɛrɛ ka dugumamɔgɔw olu dɔrɔn de tugunen bɛ nɔfɛ o kuma mun de bɛ anw nɔfɛ anw t'an sigi olu fɛ est ce que an n'olu ye gɛrɛn kelen ye n'anw bɛ sigi an ɲɔgɔnnaw de fɛ n'a sɔrɔ ko ɲɛmɔgɔw kun tuguna i kɔ o kuma tɔw bɛ tugu i kɔ mais kabi e nuhu i ka kira daminɛ don min na maa wɛrɛ ma tugu e nɔfɛ garangew ni gesedalaw ni fufalandilannaw dɔrɔn de tuguna e nɔfɛ an t'an sigi olu ka gɛrɛn na cogo di o kuma maa minnu banna la olu banna la ka da ni maa ninnu ka kuma dɛ ni maa yɛrɛba ninnu ka kuma dɛ waritigi minnu bɛ dugu kɔnɔ jamatigi minnu bɛ dugu kɔnɔ maakɔrɔba minnu bɛ dugu kɔnɔ olu ka kuma dɛ duguden bɛɛ tuguna olu de nɔfɛ banna nuhu na o de y'a to ko ne ka maa ninnu tuguna mɔgɔw de nɔfɛ maa minnu ka nafolo sɔrɔ m'u jidi foyi la u ka den sɔrɔ m'u jidi foyi la illa khasara fana ka pɛridi ni bɔnɛ ani kasara dɔrɔn ومكروا ani dugu mɔgɔ ninnu u ye janfa dabali kɛ مكرا janfa dabali la كبارا min n'a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o ye janfa caman tigɛ nuhu halakili kama nka ala de donna nuhu cɛ dɛ n'o tɛ o don dɔw bɛ nuhu gosi f'a bɛ sa a bɛ kɛ komi a sara a bɛ k'u yɛrɛ ɲɛna k'a fatura u b'a to yen nɔ o tuma kɔfɛ nuhu bɛ wuli tuguni ka taa ka kiriya daminɛ tuguni o ye janfa caman de tigɛ nuhu ka ko in na a bɛ se ka dabila cogoya min na u y'o fɛɛrɛ caman tigɛ nka ala ma nuhu ko dabila san 900 ani san 50 u bɛ nin cogo kelen na وقالوا ani nuhu ka mɔgɔw ko لا تذرن aw kana toli kɛ abada آلهتكم a ka bolu kɔni na nuhu ka kuma kɔsɔn dɛ nuhu ka na kɔni ko ala ye kelen ye aw bɛ ka ala mun bato k'a k'olu ka bato dabila nuhu ka kuma in kɔsɔn a kana o kɔni kɛ fiyewu ولا تذرن ala kana toli kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma ودا a kana wadu to dɛ wadu ni ye riwaya caman nana a la dɔw ko nin ye tɔgɔ minnu bɛna fɔ nin ye adamadenw dɔw de ye adamaden dɔw kun ye wadu ye dɔ ye suwaw ye dɔ ye yagusu ye dɔ ye yauku ye dɔ ye nasuru ye o kuma ni maa damadɔ kun ye adamadenw ye kisa dɔw la o kuma batokɛlabaw kun don fɛnɛ u sɔnna ala ye kojugu u jara u ka mɔgɔw fɛnɛ ye kosɛbɛ ninnu kelen kelen fatura a kɛra dusukasiba de ye u ka mɔgɔw ma o tuma u ka dusukasi kɔnɔna na
sidane nana yira ula ko aw dusu ka selen filen ni ta ko ni ala jon sala ako ne bisa ka nun photo glan ni ye photo ye de ba ko karta re ay ko mi yiri mo ni opma aso usona ko glan mo so ko o nyana timbula opma sidane ko ya amerika ko ka na sigi misiri nyefe ko siri ku yeshuma gogo aish anti dore batuni alati opma tara bla misiri ko fe lu seli bu ko do nuna aseli alay sabu lu ya ko infamu ka fo ni mko de mko futo managa choko ali ka ma bana fatura futo sika bla ala place la ke ka seli kinye shama lu ko tebe opma lu silla abu ko fe lu na bank mamna ko ma ko ba bam ka bank mamna ma kura mun na wuli o ko fe opma shirene na fulu ina mamna gele ko chama na doluka gelew na ka gelew na bi dama ka shini gelew bela gelin kono shirene na yire ka ara madika na fuye ago gelew mi aula ko gere no do akwa ba do ko ni abe ma ke mun timna ko ku kunte gelew la ntugula o mu ya to ku kunte gelew kono anyo boli mun anyo be ka mun na ni misiri kono ni group men ne batu o ke me ka nun toyno atena misiri la wala ngana misiri la abaka ko reke min te nun batuliye nun di here saka ma korbaw ma akle me ko lu fuli krefe ma ka gelew were no ngala ko mamna yabo misiri ko fe ana bla misiri nyefe sa ima batu isa jahiliya ni kalamaliya uli bina nini ni yayi ala yikra ka dine bayin damene ni dine bilbili damene ni iqra'i ma te dore ko sonde ko doni nini ajlana munu nga watila uluga dunia ya yirula ko mamanga batu fewre jo nyefe kibe ala batu noy ko bla ni ala tilala o be batu no ya dodi hana to yinga nyata aliyi amanga bla misiri nyefe muyo yira ulula doni muya to shidane sera nuna ka ko ka ni bo misiri ko fa kana bla nyefe kala ka ale re de batu tuguni ala te batu tugunne ko de no ga sababu yi tuguni muyo to yo yu soro jahiliya ani kalamaliya mayne kira ka dine indam ne rani udi kala an alabatu imay dine dam ne rani muye ko ne kono ikra ada tuguni muye wattaqu yawman sabu ni kalan kera kalan na fay muni alay saray di ko ne dam ne rani kalan ada tuguni alay saray wattaqu yawman turja'una fihi o aya ko fe aya war ma jigin tugun ikra fe ne de kala ka aya be dayre kun don kala iga sira alagi don ala saray fe ne sababu jumin ne o ne kala ne mawma makkara atasra alanya inma yakhsha Allah min ibadihi al ulama jin bisra alanya ka jona o yimma min kala di makkara ta ala do fi shi ni ay alaba fa nganta shaka ayawla jemi tashi ni kala ngebe ima fe min kala bita shola wa bismillah wala suwa'an ali suwa'u aka do fere toyi wala yagusa aka na yagusu toyi wa ya'uqa ani ya'uqa aka bulumu ni bulibal nunu ya aka na uri kon toyi fiyo kengere ma sangu buli to fene wa nasran al nasru fene wa qad adallu ani bulu nunu filli kede kaseeran chamana wala tazir zalimina nu batuli sababu yu ufe wala tazir zalimina kana to le kala jidi fuyi kilina illa dalalan kona kala filibanci adi o gore ko nun tunna mimma khatayahum wajrumu kakata wajrumu na kunni yayi tufana jinna na ku betun o kala kakata wajrumu ne ko san kunni fa udkhilu anu uduna naran tasma la tufana jifina tunna jimina ni jide kuma sanfe mi tasma de kuma duguma ala sai masani de kama jini tasma jila nun ga mo tufana jiwula kuma mina o ya soro tasma blinde kuma duguma lana ube kulula tasma kamin bulude aso mawni be jila sanfe o de la ko utuna wakata jurmu ne fe jurmu ya to tufana jina na ku tunu ko wa uduna janama ko tasma kono ko to jin kono ne fene falam yajidu umasoro like lahum uye ansaran madde men yon shisoro uyere mi mise ku deme ka boni ko min dunillahi ni Allah ta'ala tanayde wa qala nuhun an nuhun ko rabbi ya Allah la tadhar kana tolike ala al-ardi du kolola dayaran du jigimba kelin kano to min al-kafirin kafiru la ko kana ma shi to ka munun du kono be abbe halaki wala to tufana jinna na ko ni fo ma min dona kurungono to abbe halaki ama fo de toyno fo ma min le manyara ala yo de fo ko nun bi ko ni ma shi te kici fona kala kuma kona mamuma o de mamul le manyara ani ega e femen ta ka do kurungono daba wula ala yi daba be ka ko kana fen wo fe ni nuhu mota ko bla kurungono o be shitunna atu fana jigara ko ide ka jippu ka bo dukolo jukoro jibu ka jinga bo sanfe jifla be ka nyogon kumbe ala amrin al qudra
ko ka komi latigɛlen don n'u ka maaw halakili ye ko ji bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn o kan o tuma san ji ni dugukolo ji na ɲɔgɔn kunbɛn de kunbɔyɔrɔ si tɛ yen nɔ ka ji yɛlɛ ka yɛlɛ fo sankolo o tuma ji kɛra to cogo la tuguni solution foyi tun t'a la fo kurun ji yɛlɛla de fo sanfɛ o tuma n'u ye kurun min dilan o kurun de yɛlɛla ji in sanfɛ o tuma ji bɛ duguma ji fan fɛ ji bɛ bɔ sanfɛ cogo min na a bɛ bɔ duguma a bɛ bɔ ka bɔ duguma ten o tuma o kɛra tuma min na ji n'u ka kurun bolila ka taa fo ta se jodi ma i ka jɔ ye o tuma ala ko sankaba ma e k'i ka ji minɛ kana jigin tuguni dugukolo o tuma e ka i ta kunu a ma fɔ sankolo ka ji ta ka yɛlɛn dɛ a ko sankolo ka ji nali jɔ mɛ dugukolo bɛ ka min bɔ o ko kunu yɛrɛ de a ko dugukolo k'i ta jɔ tɛ dɛ dugukolo ye fɛn fɛn bɔ a k'a bɛɛ kunu dugukolo ye ji o ji bɔ a ji ɲagaminen bɛ sankolo ji la yɔrɔ anw t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ mɛ dugukolo b'a dɔn ale ji hakɛ min bɔ a ye milimitiri hakɛ min bɔ kilowati min bɔ a y'a bɛɛ kunu donc ji jumɛn tora dugukolo sanfɛ o kɛra sankolo ji min jigi o y'a samaw aqli'i o y'a ardu abli'i dugukolo b'a ta kunu sankolo b'a ta lajɔ o tuma sankolo jiw de sigira dugukolo sanfɛ dugukolo taw taara dugukala na bisimila innaka e k'a dɔn in tazarhum ne bɛ ni maa ninnu to yen yudillu u bɛ filili kɛ de ibadaka i ka jɔnw na wala yaldu anu tɛ wololi kɛ illa fajiran fana ka tiɲɛnikɛlaw de ye kaffaran mun ye kafiriya bakɛlaw ye sabu adamaden b'a ɲɔgɔnna de wolo ka caya ni maa min ye kabakisɛ dan o tɛ malo falen dɛ kabakisɛ bɛ jumɛn falen o ye a yɛrɛ ɲɔgɔnna de ye n'i ye malo fana dan o tɛ fini falen e mana malo dan dugukolo jukɔrɔ n'o wulila ko bɛ den i tɛ fini o den na i bɛ malokisɛ de y'o den na donc ninnu ye kafiriya hakɛ min kɛ nin ye ninnu ka kafiriya selen bɛ yɔrɔ min na ninnu tɛ dɔwɛrɛ wolo tuguni f'u yɛrɛ ɲɔgɔnna o de y'a sɔrɔ ala y'a bange Nuhu ye ko maa si tɛna limaniya tuguni fo maa min limaniyara i ka mɔgɔw la o de y'a sɔrɔ ko ninnu tɛna maa wɛrɛ wolo tuguni fo n'a kɛra u yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ye o tuma ne b'a ɲini i fɛ kana maa si to tuguni minnu kɔni limaniyalen filɛ ni ne ye komi e yɛrɛ y'a jira ko maa tɛna fara o kan tuguni o tuma fɛn fɛn tora sa nin bɛɛ halaki kana maa kelen t'u la sabu n'u bɛ fɛn o fɛn wolo sa o ye tiɲɛnikɛla dɔrɔn de u yɛrɛ ɲɔgɔnna kɔni rabbi ya Allah aghfir ala mbe ala delika yafa ni Nuhu yɛrɛ ma kɔni ma kiraw yɛrɛ ye kira bɛɛ ma furu lahu de kira bɛ yafa kelen bɛ kira bɛɛ ma kira ye garanti de ye ni ala kɔni sɔnna k'i kɛ kira ye i garantira a yafalen do i ma ko ko mana tɛmɛ sa hali ni jalaki ko nana o jalaki ko bɛ na kira labɛn dɔ de kama n'a to ala yafalen do kira bɛɛ ma nka o n'a ta bɛɛ ala bɛ kiraw bila ka yafa ɲini ala fɛ i ma Nuhu kira belebele a ko rabbi ighfirli yafa ne Nuhu yɛrɛ nabila Musa ye nin fɔ rabbi ighfirli wa li akhi ala yafa ne ma ani balimakɛ ala kira fana bɛ nin fɔ kira bɛɛ lajɛlen bɛ hami ni jurumu de la parce que jurumu t'u la yɛrɛ o tuma anw b'o cogo de la an fana ka siran an ka jɔrɔ an kana jagɛlɛya jurumu la dɛ jurumu ye fɛn dɔ ye n'i ye jurumu bɔ an ka kungo la bi gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan bi diɲɛ kɔnɔ bi a bɛɛ sababu ye jurumu ye dɛ jurumu sɔrɔ cogo wo sɔrɔ cogo la jurumu kɔni ye jurumu ye de i ka tubi ɲini jurumu na kuma bɛɛ i ka istighfaru k'i ka baara ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ala ko Nuhu ko ala n b'a ɲini i fɛ ka yafa ne Nuhu yɛrɛ ma wali walidayya ani bangebaa fila nin fana ye sunna ye kuranɛ ye sunna min don an kɔrɔ wajibi de don diyagoya de don o ye farida dɔ ye adamaden ka dugawu k'i bangebaa fila ye ala y'o fɔ suratul Isra'i la a ko wa qul rabbi irhamuhuma kama rabbayani saghira den tɛ kɛ dugawuden abadan i tɛ jate dugawuden abada fo don ko don i ka dugawu k'i masa fila ye wa kira y'o fɔ kisi nɛma bama ko ni maa min b'a fɛ ala k'i garisɛgɛ fɔni i ka dugawu masarafa i masa fila ye don ko don dugawu k'i masa ye ko ni maa min ye dugawu tigɛ a masa la ala bɛ garisɛgɛ tigɛ i la e ye dugawu tigɛ i masa fila la e kɔni ta ye dɔrɔn u ye n bange dɔrɔn k'an bila diɲɛ kɔnɔ yen a banna dugawu kɛ n'u cɛ su a tɛ n'u cɛ tile n'i y'o k'i masa la ala bɛ pini n'i ye dangaden kɛ to ka wari sɔrɔ dɔrɔn o ye sitaraju de ye a ka mago foyi t'a masaw la a tɛ dugawu k'u ye wari dun b'a kun ala bɛ ka dɔ fara a kungo de kan n'a to wari ɲuman tɛ dɛ n'a to maa o maa ni ala b'i fɛ n'i ye dugawu tigɛ i masa la dɔrɔn a bɛ pini ka garisɛgɛ tigɛ i la mɔgɔ i ka hakili sɔrɔ i ka segin n'i ye dugawu daminɛ i masa ye dɔrɔn ala bɛ garisɛgɛ daminɛ i ye o tuma ka dugawu kɛ masa fila ye u ka hakɛ de don an kan a tɛ se ka fɔ cogo si la k'e dugawu den k'i masa ka hakɛ dafa parce que i tɛ ka dugawu k'i masa ye wa don o don fɛnɛ dɛ ka fɔ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen o tɛ dɛ don o don i b'a kɛ o tuma o ye masaw ka hakɛ dɔ ye an kan bisimila waliman ani ka yafa maa fɛnɛ ma dakhala maa min donna baytiya ne Nuhu ka so kɔnɔ i man ka du kɔnɔ walima n ka misiri kɔnɔ
مؤمنا ay mumini وللمؤمنين ika yafa muminin to je muminin to be man ni nga do wi ay fi la muminu ay do ke uriye muminin to be la jele fene ay do fene ke uri fene pe ni man mo nga baraji manyuma ala madonga hami ga hami bela ala ibla dugu min kono o kuma ala maniga mabaya do ka hami dugu kungola kam hami silamo ka kola we manyuma do di o tuma nu ya ira ka fo abika sira de du on koroni wala ka yafa le rema ana de bangba fula ale tila muminu mun duna ale ka misiri kono ka debana na ale ye ala ka yafa olu ma ka fal je muminu ceman be kan wal mu'minat ale je muminu musulman be la jele ala ka yafa be la jele ma wala tazid ala kana jidili ke azalimina toli kala ko kana ujidi foila illa tabara kala halakili de ni fara kuma na bangna nuhu na to kiraw mana ka danga ke kiraw na ka duuri ke kani ka mawu nege ulase me ala de ya yira la ka banga ye ko ma shital de mona tuguni o da ka fane ko ni matna de mona ka ba ni manu ko na kana ma kelin tula tuguni kuma abbe halaki shi kele kala ma shitula kanu jidi foila fana kala nyamata ani halaki de sallallahu alazim wa ballagha rasuluhu alkarim ونحن على ذلك من الشاهدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرجيم بسم الله